Assalamualaikum. Welcome back to our 7th episode of Sabahan Bilang Podcast. And today kita ada special guest. Saya pass over to Pai to introduce. Ya, oke. Ini kawan soal ini saya kenalkan Encik Safwan Wahab. Kami kenal daripada masa saya bekerja di Sabah Economic Development Investment. Different division lah. Saya mau to project tapi dia mau to kepada technical knowledge development entrepreneur. Gitu kan, itu contoh project-project yang kita pernah buat dulu. Oh, you part of this. Part of this lah, tapi extra from this one. Memang sangat idolize lah teman ini kan. Tambahan daripada yang dulu kita punya project ada ikan di bawah. Dia pernah buat develop aquaponik di sebelah facility sedia di Kimanis, Sabah Industrial Fishing. Ada program yang sedia buat lah. Aku jual drop sejak because it's a corporate. Something that I've seen about 13 years ago. It was in Brunei when I was part of the exhibition consultant. Di sana dorang itu bukan dibawa oleh Malaysia, dibawa oleh luar negara. The aquaponic with the fish and then with the sayur. So it was really something new satu. It really amazed because it's such a benda yang benda baru kan. It was about 13 years ago. No. Sorry, so 17 years ago. 17 years ago. Nah, aku tidak pernah nampak, so aku tidak tahu. Dia aquaponic tidak boleh imagine pun. Sorry, aku interrupt sikit. Aquaponic di dalam semua all ikan. Ikan apa selalunya? Tilapia. Oh, bukan ikan kecil-kecil. Ikan makan. Okay, so dia punya tank itu macam mana? Dia punya konsep basic saja. Di bawah kolam ikan, kolam ikan. Alright. Tapi dia punya byproduct, dia punya najis. Ikan baja. Jadi fertilizer. Oh. And then plant punya waste pula ataupun dia boleh jadi sebilangan daripada komponen yang memberi manfaat kepada ikan-ikan itu sendiri. So dia jadi complete cycle lah. Complete cycle. Dia tidak ada dia wastage. You still have that knowledge, ya? Ada. Kita belajar, kita try. Itulah dulu mimpi-mimpinya akan menjadi saintis. Because surprisingly we will reveal after this where is division. Memang semua saintis. Daripada waktu essential oil punya scientist, planting punya scientist. You can make money out of them. Why don't you continue it? No, I'm just nanti kita mau jadi. No, you're talking about essential oil, kan? Something yang macam everybody wants to do it, everybody use it, kan? Essential oil kan sekarang banyak popular. Yang kalau macam dulu musim-musim yang semua sikit-sikit tea tree. Tea tree. Air minyak kelapa darah pun dia. Essential oil. Actually aku jual drop series I was like this. Kami lah dalam. Itulah part-part. You're such an interesting man. saya jaga facility, dia orang yang buat. Oh, ada facility. Ada satu facility yang saya suka, dia orang beli buat apa tuh yang itu apa tuh? Yang kalau bibit tuh ya. Ini propagate. Oh, dia orang pakai ni. Cell culture cell. Sampai situ. Saya lupa istilah dia punya lama berhenti belajar tu kan. Tapi memang the idea is kau dapat pokok yang the best quality, kau guna dia punya daripada culture cell lah itu kan. And then kau sebagai fokus macam mana cerita cloning itu bibit. Oh, pokok lah, plant lah. So that is part of the scientist punya kerja lah yang ada. Actually Sabah pun memang ada orang-orang yang mengerjakan perkara-perkara itu di bawah inisiatif kerajaan negeri itu. Inisiatif company dulu lah. Kawan-kawan dalam kepada kawan-kawan kami yang sedia. Actually kalau siapa yang tengok di podcast, kamu coba cek website sedia.com.my. Sedia.com.my. Ada. Kalau bukan sedia.com.my, sorry saya lupa lama. Sedia.com. sdc.gov.my
pop.my. Sorry lah guys, kami lama. Obviously, they both are ex-Sedia. X X ministry, X government. oh, kan Sedia is federal Wow, interesting. tapi controlled by state. Oh. So tell us more. Federal. Kita orang federal. Yeah, Ya. tell us more. You graduate. Ya, graduate sarjana muda sains gunakan perikanan. Oh. Jadi jodoh lagi kan? Ya, ada blog lagi, betul. Okay. Okay, Merit- teruskan. merit- Bye, please. Merit Pertama aku lambat, kedua aku confused. Sekarang kita mau interview siapa sebenarnya? Which character you want to interview Banyak actually? history. Itu banyak history ini. But actually now you are still yeah, because you're in different life now. Don't you miss it? What are you doing before? Or would you like to do it like as a hobby or something you gonna sell because it's your entrepreneur juga kan? Tidak tak. So orang kata apa yang kita boleh cakap sebenarnya adalah apa yang kita belajar sewaktu zaman sarjana muda ataupun sepanjang education yang saya jalan itu adalah part of kita bukan hanya sains yang biasa, tapi kita panggil sebagai sains gunaan, which is applied science lah. Sains yang boleh digunakan dalam harian, bukan yang main mikroskop ke apa ke. Some of the yang sains yang kita buat, kita pelajari, yang mereka ini boleh menjadi seorang entrepreneur. Some of the, kalau kita boleh sebut ikon-ikon yang background itu, contohnya Azizul, one of the scientists yang belajar aquaculture dia tu sebenarnya. Aquaculture. So, one of my friend lah yang berjaya dalam, saya boleh katakan berjaya dalam bidang pengajian. sekarang macam kalau kau bilang dulu corporate yang aquaculture Yeah. 17 years. Sekarang ada sudah di Ranau. Yeah. Ah, Di Ranau, di Ranau ada begini. Actually, it takes an effort and knowledge of course, definitely and passion. Ya, ya. Kan? Ya. By the end of the day lah, because it took macam so many stage of running this to to Betul. make it happen. Kesabaran lagi kan? maka saya sendiri because saya kerja di Sedia karena saya ambil peluang belajar benda baru macam mana buat walid, Okay. tanam durian. It's so far from Ada satu saya lupa, memang tidak, tapi yang saya betul-betul minat dua ini lah, durian dengan walid. So Dua-dua pun mahal. ya. So part of the job yang waktu macam saya lah background from aquaculture fisheries kan. Jadi di dalam yang Sedia punya company at that time kan, dekat Timanis, dia punya cluster tu, dia punya tanggungjawab adalah untuk memberi education kepada kita, menggalakkan lagi pertumbuhan entrepreneur di Sabah ini. Jadi di situlah kita kumpulkan saintis, kita kumpulkan kerjasama dengan pusat pendidikan, UMS, RD sebagai contoh, perikanan pun kita panggil sebagai hub pendidikan untuk kumpul mereka-mereka yang mahu involved dalam bidang entrepreneur untuk menjadikan Sabah lebih maju. how is the successful rate about this? I mean, those involved in this, those participants. Unfortunately, Oh. kami Yes. Rizal Sorry, because kami tidak dapat ke data sudah. oh yeah, because So, aspek kita dapat, tapi kita berjaya menyampaikan. Ya. Partisipan yang datang menunjukkan galakan lah. Dia very sambutan yang menggalakkan sebagai Ya. sambutan yang menggalakkan kepada publik yang menyertai program-program yang dimaksudkan. Program yang saya tahu bila program itu diadakan memang cepat penuh. Ya. Benda baru bang, kan? Benda baru. Ya, ya, semua mau tahu macam mana. Jadi mau coba ubah kita punya mindset. mindset supaya to advance furthermore. So kita selalu anggap benda-benda ini industri kampung. Betul? Industri Ya. kampung. Ada yang macam tanam-tanam kelapa, tapi orang nggak tahu kan kelapa itu boleh jadi minyak kelapa. So that is part of that. Macam yang kita jumpa di sebelah Korea tu. Dia sepatutnya industri itu ke sana. Ya, Nah. pengalaman di sana tuh macam how to say actually Sangat. Dia industri kampung. Tapi industri kampung. dia Because he went with me. Ini sedikit lah cerita pengalaman. Dia bersama saya ke Korea tahun lepas.
for another visit. We were visiting like berapa banyak daerah, I think more than 5 daerah. Lebih 5 daerah. Utara, selatan, From Seoul to South, Makong, Hainan, sampai ke Gangnam, like kami nak pergi Jeju sejak kami lipat Busan. The rest we run. And then we not bukan berapa, kami bukan bersukaria, kami bukan what I call this not visiting, bukan holiday. It's more on kami pergi Educational punya trip lah. it's a business trip. Oh, business We trip. went to the Kilang. Cari prospek. Yeah. Kami pergi kilang-kilang, kami pergi we also went to Ladang. Yes. And then just imagine the kampung ada 80 kilang kimchi. Oh, Which is fit, satu kilang tu fit 30 orang bekerja. Yeah. Ini my data directly to my information. Satu kilang tu fit 30 pekerja dengan garamnya, dengan apa, all the bahan-bahan raw materials di situ. And then ada 80 dalam kampung tu, dalam daerah tu lah, 80. So it was, I believe itu adalah salah satu dok punya program desa. Ni agro desa program. Something And like that. then yang lagi best tu yang saya kagum, clean room standard. Semua Clean room standard. clean room standard. Ya. Dia punya industri gitu tu kan. ini semua dia Semua punya sejak. ada satu tempat tu dia proses bilis Bilis. makan biru. Dia bagi dengan tangan gitu on the spot kami makan. And then that place inilah juga yang aku amazed kan. Pergi kilang bilis tu baik, kita tidak tercium bau bilis. Iya. Tiada bau bilis. Dia dah bawa bilis. Bilis tidak, because dia orang pakai there's like a machine, I think there's like macam storage Macam to dry the bilis, dryer. dryer. You don't smell the bit, and then packaging was super, was nice, was packed nicely, standardized punya packaging. Iya. Ingat Lilis banyak manis sama tawar. Tapi Ya. dia Kimanis punya bilis kok. Ya, memang dia produce tapi dia orang masih cara lama. Yeah. Traditional. So I believe Sedia should have like, I don't know lah, because since you both are not there, the data is not there. But Tapi dalam ada. based on kadang-kadang saya interact sama dia orang masih buat inisiatif ini lah. Ya, dia orang masih economic development. okay. So dia orang masih ada itu lah. That economic development still Yes. going on, Yeah. developing. Is it? Ini musim Sabah Koridor punya inisiatif tu, dia punya misi dan visi besar, dan dia memang berusaha. Sabah Koridor, musim Sabah Koridor, di mana pembangunan tu kalau dia mau buat bukan hanya satu, bukan hanya orang bilang bukan hanya infrastruktur yang perlu bikin, educational pun dia kena support, semua support system kena ada. Itu sebab tu dia panggil sebagai cluster punya development. Ya. Cluster. Cuma sedihnya orang kita ingat sedia ni buat projek besar saja. Dia tidak tahu yang itu projek-projek fizikal tu cuma support the bigger Yeah, Ya betul. bigger vision untuk produce entrepreneur. I think okay, since kita akan go another segment, is it? We still Yes. have time, right? I think what happened also dengan beberapa initiative kerajaan whereby they instead of sedia doing, there's also initiative where getting people to do skills. Well, they're giving a skill punya program, and then they were giving a material. Tapi sadly, daripada maybe 30 to 50 yang betul-betul going for entrepreneurship is only like less than 5. Sikit lah. Tidak, you cannot say The number that's what I mean. it's a number game. Okay. Memang ya betul 100 orang mungkin 1-2 orang. Tidak apa. 1-2 orang nih yang berjaya boleh Memberi Mem- pendapatan Inspiring kepada semua and, yang lain. yeah. Itu konsep hub tu, konsep cluster. Dia akan memberi impak kepada sekeliling. Yes. Walaupun satu tu kan, dia boleh menjana pendapatan yang lebih ramai. Walaupun satu, dia boleh menjadi pembimbing kepada yang lain. So itulah support system yang dorang membuat di bawah konsep koridor development. sedia Meaning quality Masuk- lah. masuk- Quality masuk dan promote sedia ni. quantity. masih promote sedia nih. Dia orang promote sedia. Okay, please sedia. Tapi itulah metode yang disandarkan, dia panggil hub pendidikan, cluster hub pendidikan.
Sadakan. Masa dia Ada masuk UMS, education. ada politeknik, apa lagi? Pusat pendidikan yang ada di sana. Dia panggil hub cluster. Oh. Ada lagi cluster-cluster lain. Food belly. Ada cluster food belly. Actually, I didn't know much about Sedia, but only then when you were there, you always share the information about Sedia, what you guys doing and all that. So actually, honestly, aku rasa Sedia kena perlu ada more Yeah. more marketing, I would say. Sorry, I have to give opinion juga because the way apa yang aku dengar, dia sangat membantu actually. It's really helping the community sebenarnya. Memberi banyak peluang kepada orang. It's not only entrepreneurship, but how you started, kan? So anyway, can we continue what? Oh, yeah. We're gonna take a short break. Yeah. Nanti kita kembali lagi lepas ini. Alright. Stay tuned. Alright, welcome back. Second session. So, pass to Pai. So sekarang tadi session kita cerita pasal kami punya sejarah Sejarah kerja lama. kerja lama. Sekarang kita masuk kerja baru dia. Tukar bidang. Saya masih civil engineering, cuma recently saya sudah start berjinak dengan buat broadcasting. Broadcasting. Tapi dia orang tidak akan sangka kemana dia masuk. Dia apa? That's why I say it's a Saya very pun masa interesting man. mula dia buat decision, saya pun terkejut. Yeah, I was actually when he called. Okay, when Oh iya, betul. yeah. Major league lah kira. Major league. Major He league, called me because I initially wants to call the brother, Ah. but the brother said, okay, call him. So when then only then you say, oh, I know him because dia cakap blah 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 blah. Huh? Sedih ya? So it's a bit like, oh interesting. And then it was in my head. Aku question juga, cuma dia boleh masuk place daripada how can he in that what he is now from Sedia? That's very major league. Yeah, Major League. Yeah. And then introduce lah where he's from. Yes, ya betul. Jadi guys, sebenarnya saya ini pegawai polis. Tidak, saya adalah pegawai penyiasat dalam bidang jenayah komersial right now. Oh, we have lots of questions. Dalam jenayah komersial itu pun orang kata kalau kenapa pilih jenayah komersial memang itulah. The moment I enter the police force itu kan memang dia punya target tuh I want to go there. Tapi dalam penceritaannya bagaimana boleh start masuk polis itu kan? Okay. Itu part of the family punya upbringing. Ada family footstep orang bilang lah. Orang panggil social learning theory yang umpamanya saya ini seolah-olah sebagai the youngest sibling ni akan memfollow dan memimik kepada mimicking my father, my mother, my two elder brother, which is yang memang ada di dalam perkhidmatan pasukan polis Diraja Malaysia itu sendiri. Jadi di dalam social family kami itu kan, orang dalam struktur keluarga kami itu memang penceritaan harian itu memang seolah-olah saya ini sebenarnya dipraktis dan diterapkan untuk menjadi seorang pegawai polis. Walaupun oke lah, hari ini kita sudah masuk jadi saintis dalam Sedia, jadi educator apa semua kan. You're not regretting, huh? Okay, because dia sudah jadi scientist. Okay. Tetapi actually itulah hala tuju dan ketetapan yang sudah dibuat untuk diri saya ini, umpamanya begitu. Memang tidak pernah ada penyesalan, because that is actually kita punya excitement sebenarnya. Are you forced? Tidak. Bila This is part of orang bilang, oh kerja ni mau jadi Because memang apa? it's just you love it. Dia membesar secara tidak sedar tu, secara tidak sedar kan? You're conscious lah. dia macam mana Pak? Ada Secara tidak conscious. satu drama polis di TV Blue Blood. Ya. Oh, Blue Blood. Ya. Dia komisioner. Yes, correct. Abang dia. Actually, that's what happened to you. Yeah, I mean, Ya. initially, as I say, I was calling the brother. The brother is also, actually he's here watching us, monitoring somewhere there. That is part of the support Yes. system yang kami have dalam family. Wow, wow, that was scary. Your brother is here. So your brother, two elder brother, and I understand the father also. Ya, actually the mother also.
tapi the mother Oh, okay. is a civil servant, Okay. tetapi berkhidmat di bawah payung polis Diraja Malaysia. Social office. Seorang kata saya ni daripada kecilnya, sekolah yang sekolah agama tu dalam compound polis. So daripada kecil itu you memang sudah di-train sebagai culture kehidupan seorang pegawai polis. Dalam arti mana tu, you enjoy melihat kerja mereka, dan secara tanpa sedar tu secara tanpa sedar tu saya mengikut footstep dan jejak langkah ibu bapa dan juga abang-abang di dalam kita berusaha untuk serve kepada publik. Orang bilang corny dah, corny lah kan. Tetapi actually kalau orang tanya kenapa kau jadi polis, itulah jawapan dia. Kita mau serve kepada publik, kita enjoy membantu dalam The publik. passion is The there. passion is Yeah, there. Masuk makanan, dia sebelum berlawan itu sama peguam, sebelum ini dia tolong orang dari segi Yeah. pendidikan, tapi sekarang lain, masih membantu tapi Masih different Different level lah. itu part different bidang lah, Bidang lain dunia betul. lah dia. dalam upbringing dia tu semua adalah skill-skill human, apa betul kata dulu, pembangunan human capital kan. Yes, human capital. Jadi di dalam education kita punya dulu tu, itu musim saya sikit-sikit cerita pembangunan human capital dan yes lah, selain daripada kita belajar secara pendidikan itu, dalam pendidikan yang sama tu mengajar kita tu pandai bercakap, Yeah. pandai menegakkan idea, berbincang, to debate dan mencari suatu penyelesaian kepada suatu perkara. Jadi balik kepada sedia tadi itu dah Yeah. juga. Zaman musim-musim makmal dan bengkel. Kalau dulu orang selalu panggil semua inisiatif dan mencari penyelesaian, orang akan panggil satu bengkel. Ya. Kenapa bengkel? Sebab di dalam bengkel ni semua orang akan berdebate, dia akan melontarkan suatu masalah dan mencari jalan penyelesaian. Problem and Dia solution. ada satu istilah tuh, dia punya kerja untuk produce soalan Betul. yang Ini orang bilang kan, ada satu buku tu dia panggil, nama dia The Thinking Cap. Pandai lah kamu. Syuk. Thinking crab. Thinking Cap. Cap? Sebagai dalam Thinking Cap ni Ah. saya lupa dah penulis Thinking Cap tu kan. Jadi di dalam meeting sebagai inilah, kalau kita mau cari penyelesaian, kalau let's say lah kita ada satu problem kan, atau apa-apa hal tuju yang kita mau, di dalam board meeting tu, di dalam ahli-ahli meeting tu kan, kau kena ada peranan kau. Apa peranan kau? Semua aku bangkang. Itu topi merah. Dia ada macam tu, ada peranan dia. ini apa tuh? Ada satu istilah tuh, saya suka tuh. Saya Ya. betul-betul Dia jadi dia punya function is kau sudah discuss, bincang semua cantik sudah. Satu tuh kerja dia Bangkang. saya ini tak boleh. saya akan buat ini, saya buat Check ini, it saya out. akan buat ini, gitu. But actually, that is part of check and balance. Yes lah. Check and balance. In life, secara tak langsung, there's always a check and Yes. balance. In business, there's a profit and loss. So, how to, there's a problem and solution. Betul. So, yeah, so very interesting. Tapi aku How rasa long you alam- already in? berapa sih? 9 years. Belum boleh pakai ingat lagi. Baru 9 years. Belum cukup lagi. Belum cukup untuk interview dipakai. Bilang sudah. Tapi kan, Very smiling. tapi kan, kenapa Pai tidak ikut juga jadi polis? Soalan betul. Dalam majelis. Masa Yeah, your father is police. Nah, bapak Ya, ya. polis Yeah, lah. why? Kan, because we're talking bapak saya about polis kan, ya. bapak dia polis. Correct. Bapak dia dengan bapak saya satu squad dulu. Nah, see? Then why are you not a police officer? Dia dah sekolah dalam kompon polis adalah. Tidak juga, tidak juga. Masa saya ingat tuh, masa dia ada juga, ada juga Niat ya, ada Ada niat akan lah. masuk, cuma satu salah bila physical exam dia lepas. Susah mau lepas lah. Saya Itu betul lah. tidak- requirement saya dia. Kalau kau jadi polis, Apa ini? kalau kau jadi polis, Saya dah lah tidak, buat podcast. tidak boleh, tidak boleh report. Tak paham. Kalau kau pegang pistol, Oh, kalau kau piani tidak Rambut begini dah boleh bos. kau akan mencederakan diri. Yang saya kena bagi tahu lah. oh mesti bengkok. Dia ada physical punya check lah. And then my Oh, brother, tak senang. my brother memang dia mau masuk juga. Tapi unfortunately, sebelum dia masuk, dia terlibat dengan kes rompakan. Dia hilang satu ruas jari. Oh, So dia tidak boleh sebab dia tidak cantik kalau masa. oh, abi. Iyalah macam tidak. Tapi Ya, dia pemilihan awal tu. Pemilihan Tapi- awal tu I can understand pasal you cannot kau tidak boleh macam
ini kan You must- institusi yang sangat Mesti perfect lah Ya, gitu mesti kan, perfect. mesti sempurna. Macam saya dulu, saya ada niat mau masuk polis juga, but saya tidak boleh sebab short sighted. Dia bilang tidak boleh You know, pakai it's not cermin because of your mata. hair. No, short sighted. Dulu rambut saya tidak kembang begini. Yeah, but my eyes. Percayalah kamu rambut. Hey, it's my trademark. Pergi Google. Begini ba? so any interesting bila kau start masuk ke pelajaran Interesting yang macam mana? Maybe case yang kau jumpa yang interesting, yang weird kah? Itu kan maksudmu? tidak juga yang Itu segmen ketiga. yang berbeza dengan kerja kau sebelum ni, tapi what interestingnya dia apa kerja kau yang sebelum ni dengan yang sekarang dia actually apply. Sama. Aku So, sangat part of bagus the, ni. dia lebih kepadanya. Sewaktu saya menjadi saintis kan, dalam saintis ni kita biasa ada orang bilang apa? Kecenderungan. Saya ada kecenderungan lah. Kecenderungan untuk melihat ekon-ekon. Kalau macam di dalam sedia itu actually yang dulu kita ambil pembelajaran itu kita juga part of the team yang memonitor kepada projek-projek pembangunan, melibatkan urusan-urusan pembelian LPO, memberi kaedah bagaimana sama ada kaedah perjalanan pengurusan kewangan itu lurus atau tidak. Jadi ini adalah skill yang sebenarnya saya mengaplikan juga kepada saya punya siasatan. So because dalam saya punya siasatan namanya jenayah komersial itu adalah jenayah-jenayah yang kita kategorikan sebagai blue collar juga, di mana ada satu pihak yang mengambil kesempatan dengan mengeluarkan duit dengan cara yang tidak betul sehingga mengakibatkan kerugian kepada company itu. So ini adalah part of the skill yang sewaktu sudah sedia dan kecenderungan itu apa mungkin kita bawa. I can say that kau ada advantage. Ada betul. Ada Orang advantage. pergi training dekat Pulau kita sudah tahu kita LPO kita tahu sudah. Jadi Kalau kalau you basically you are ready juga. Yeah. Mentally betul. you are ready. Betul. You don't have to Kita faham physically sudah. you understand. So you have all the advantage now. Persiapan dan persediaan. Kalau sebutnya jenayah komersial, that is part of the benda yang kita selalu nampak lah, dokumen tebal apa semua. Tapi disebabkan dulu kita selalu juga dengan projek-projek kerajaan, part of the daily routine. Tengok Interesting. account, It's a very interesting. Tidak lagi terkejut lah. Yeah, he's an interesting person here today tonight. Sebab from that to this, and then I definitely your impression family proud of that. I mean, insyaAllah. Yeah. Yeah. as your brother will be here. So Then does this scamming, the scam semua ni tergolong dalam Yes. your department? Itu adalah salah satu kerja dalam Jabatan Sinergi Cybercrime. Commercial Crime Investigation Department. Dia sudah menjadi makanan harian lah apabila kita menceritakan salah satu jenayah melibatkan penipuan. Dia punya teori adalah dengan advance-nya perkembangan teknologi, semakin berkembanglah ancaman jenayah cyber itu sendiri. Sebab dia punya teknik tu akan berikut seiring dengan perkembangan teknologi. how strong is this cyber security actually? Cybersecurity. Itu Very general. Very general lah bagaimana baiknya cybersecurity kita itu. Ialah we even have our own cyber security department di dalam kerajaan yang monitor dan menjaga keselamatan cybersecurity. Tapi bila kita bercerita cybersecurity, ancaman jenayah cyber lah, actually is it? Itu kan yang dipastikan. How high, bagaimana besar ancaman itu kita boleh cakap sekarang jenayah-jenayah yang berlaku. Jenayah kekerasan itu boleh dikatakan seolah-olah berkurangan dan semakin peningkatan kepada jenayah komersial itu. Orang sudah tidak lagi kalau mau ambil duit samun pergi. Kalau dulu kita selalu dengar lah, Samun. orang naik motor, tarik back apa semua. Tidak, sekarang kita pergi mana-mana kita dengar jenayah kuat, hilang duit dalam account and everything. So that is part of the yang kita ceritakan dalam cybercrime dan jenayah komersial itu sendiri. Usaha-usaha dan siasatan yang kita jalankan untuk membasmi jenayah yang dimaksudkan. Well,
Serius tak? Ah, Serius? yeah. Yeah. Because it's something yang Something that kami was like important, you know. It's something Yeah. important, yeah. benda, So dia benda yang actually jarang orang cerita. yes, Yeah. Dan yang actually yang kalau orang cerita dalam yang sudah keluar Di mainstream Yeah. media. sudah so Yeah. you So don't really behind get that, the first hand maklumat Ah. jarang. Yeah. what yang sekarang happen pun everybody knows in mainstream media sekarang Ah, yeah. how involved banks and all that kan. Yeah, yeah. Yeah. So and then Even recently pun kalau Yeah. ada di Sabah ni kita cerita bank lah di mana salah terjadi sehingga mengakibatkan kerugian berjumlah puluhan juta dan berlaku di Sabah. Tapi yang kesian ya, lain bank buat, lain bank yang ini Ah, salah. yeah. Itu pun betul. So yeah, I was We cannot mention that. Yeah, yeah, we cannot Tak mention boleh the cakap bank, the bank, tapi yeah. it's mula-mula news. I think okay again news sekarang ni kan kita boleh just jump Yes. betul kah, you Ya, know, betul. dia punya sumber, because earlier on it was different bank, Yeah, yeah. and then only this morning it was different bank. Itu pun kena disclose by portal yang saya tidak berapa suka. Dia suka sebar news yang dia Tidak masak, tidak masak tidak dan dia, tepat. the way dia tulis dia punya berita bukan orang background journalism. I think that's the thing. Macam kita podcast ni, kita santai, kita bercerita, we have the equipment, we want to talk, choose our topic, Yeah. and then we not terikat with maybe, of course we have ethic and all that to control. Tetapi kalau macam we're talking about journalism, kan, ini sepatutnya ada ethic untuk menulis. Iya. Kan? So goes, is especially when it read by the public. Yes. Kan? So basically that also part of kadang-kadang it becomes kekeliruan and all that, and then Dia lead to those yang many problems kan. those yang claim to be menyuarakan suara orang Sabah, the way they tulis dia lebih macam inside kemarahan orang. Exactly. Yeah, more to Yeah. without checking Sometimes the kadang real terlebih-lebih fact. dapat tulis, betul tak? Karena saya sendiri saya tidak pernah suka tau tiba-tiba ada berita itu dari mana sumber. Ya. Macam yalah saya pun background polis. Ya. Benda-benda ini tidak boleh kasih keluar lah. Ya. Ya, And then yang kesian polis kena keluar satu kenyataan, you know, Itu apa-apa pun all the guys, crime story sebelum semua. share semak dari sisi Yes. MC punya inisiatif lah. Sebelum Semak share, sebelum share. So tidak semestinya apa yang kamu share itu adalah perkara yang betul. Jadi ini adalah menjadi tanggung jawab sendirilah, tanggung jawab individu itu sendiri untuk melakukan semakan. Ini dah orang bilang semak lah, ya semak. Even kami punya inisiatif pun kita ingin menggalakkan orang. Kenapa banyak orang kena tipu? Sebab mereka tidak membuat semakan. Dia tidak bertanya nanti- dengan orang yang lebih tahu. Kegagalan melakukan semak itu sendiri. Okay, kita akan kembali lagi dengan topik yang sedang hangat sekarang. But before that, thank you so much to Kebun Mama Urban Farm. Thank you Kebun Mama. Okay, thank you Kebun Mama for sponsoring our Location. venue, yeah, Venue and and also the delicious the juice. drink tonight actually ialah Vegetable smoothie, yeah. smoothie, vegetable which you can get by order. Yeah, by order. And then salad to go boleh didapati di City Super, Sutra Avenue. dan Jesselton Key Yeah, and KPJ KPJ. and Queen. Queen's. Queen's. Lupa. So we'll be right back right after this. Alright. Alright, welcome back to our third session on our 7th episode. That session. Third session, yeah. Cepatkan masa Daripada penang. berapa ni? We have one and second and third. Yeah. This is our final session. Final session, correct. Jadi ada bahasa yang mau tanya nih, because saya ada terima satu WhatsApp message yang berbentuk kad jemputan kahwin. Tapi saya tidak kenal dia sender, saya tidak kenal. Tapi weird cara dia suruh saya buat macam tengok kad tu kan, macam weird arahan dia. Yeah, so I was telling myself, macam scamming sejak ni semua ni. Terus saya pergi tanya-tanya my sister and my friends lah. Dia kata, jangan kau klik, bahaya tu. Hilang kau, dia boleh apa? Copy kau punya the whole WhatsApp punya data, dia bilang. Betul. Betul ada. So actually apa yang disebarkan kepada orang ramai itu kalau inilah zaman-zaman kita dulu virus ini virus lah
kita panggil sebagai virus komputer, kita panggil sebagai malware kan, disebarkan melalui komputer kita. Yang mana kalau zaman dulu kita download pirate.org yang banyak lah, termasuk di dalam konten file kit yang kita download itu termasuk juga dengan virus, yang dimana kemudian virus itu akan mengambil alih komputer kita sampai komputer itu rosak lah. Tetapi berbeza dengan yang sekarang ini, konsep malware kit itu sudah berubah menjadi satu jenis virus ataupun aplikasi malware itu sendiri, yang apabila kita masukkan, apabila kita tekan link, kita memberi allow kepada kit itu beroperasi di dalam telefon bimbit kita, ia akan berupaya untuk mengambil alih telefon bimbit kita sendiri. Apa yang dia ambil itu sebagai contoh, akses kepada nombor talian, WhatsApp punya, even our WhatsApp, kemudian detail-detail dalam telefon bimbit kita. Kalau contoh orang yang suka save nomor account bank, nama, password dalam telefon tu, itulah akan terdedah juga kepada pelaku jenayah itulah. Jadi dia menghiddenkan barang ini, di mana mereka menyebarkan, how they distribute, dia flash barang itu dalam bentuk sebagai kad kawin. Jadi kad kawin ini akan disebarkan secara WhatsApp di dalam kumpulan-kumpulan WhatsApp kita, di mana yang penyebarnya actually dia punya WhatsApp itu pun sudah been taken over by the culprit lah in this case. Jadi bila ada lagi orang lain tekan, dia lagi jadi second party yang membantu menyebarkan. So it's like a virus domino itu. effect. Jadi domino effect, betul? Domino Satu effect. buat satu kepada 10, 10 kepada 100, kepada sesiapa yang Klik. allow. Klik is klik, klik lah. Tapi the moment we Dia ada allow. prompt tu. Ada prompt dia ada allow. prompt lah. Oh, Allow access to this. The moment you press the button allow, dia akan take over lah. Sebenarnya telefon bimbit kita tu pun pintar. Dia tanya dulu, tuan, kau mau kasih masuk ke ini aplikasi dalam ini to do this and this. Dan kamu juga yang tekan okey. Daripada okey tu kau bagi dia kebenaran untuk kit untuk telefon kurang. Kopi gambar, melihat gambar kita, dia akan jadi kesinambungan dia berpanjangan lah. Gambar itu akan digunakan oleh orang. So most of the time actually di dalam WhatsApp tu, sebab itulah bila dia detect dia punya WhatsApp is being taken over kan, yang kita lah sebagai pemilik akaun tu, kita akan cuba untuk recover balik kita punya WhatsApp. Tapi actually the moment you tekan allow tu, dia bagi tahu message sudah diterima dalam your phone. Tapi kalau tak nampak pun mana? Tak ada. Sebab itu virus itu dia sudah tutup benda itu daripada terlihat di dalam phone you sendiri. Which is benda itu adalah akan reflect kepada pemilik, kepada malware itulah daripada server mereka. Jadi dia panggil APK lah, virus APK. Nah, jadi kamu orang something kit Kalau- lah. APK ni dia macam mana, Pak? Kalau macam Windows, Ah. Windows dia ada .exe application untuk app ni. Kalau Android APK. .apk. Boleh tahu tak kalau yang APK tu jangan lagi. Dia memang application. Tetapi for this one, kita tidak nampak sebagai APK. Dia ada- Dalam dia- file tu dia tulis sebagai contoh, dia akan tutup dengan format-format file yang lain. JPG kah, PDF kah, MOV kah, MP4 kah. Sebab itu yang you nampak. Tapi sebenarnya di belakang tabir ia adalah satu aplikasi file yang berbentuk sebagai malware itulah. I think it's also happen like macam sometimes you say you win, Yes. right? You win this, Yeah, this, and all that. Yeah. So part of the virus lah. Itulah the family of virus. Dalam kita menceritakan cybercrime itu, ini adalah salah satu metode yang digunakan oleh mereka. Di mana penjenayah ini orang sudah specifically engineered this kind of scam secara berkembang secara harian. Dia sentiasa pun belajar. Jadi untuk itu kita pun kena sentiasa belajar lah juga untuk kita berikan To cope up the technology. to cope up. Cope up the technology. Bukan salah aplikasi. Sebagai contoh aplikasi WhatsApp itu sendiri, actually dorang ada buat beberapa barrier keselamatan, security yang patutnya kita sebagai pengguna to be alert. Ada two-factor authenticator. Ya. Two-factor authenticator. Sebagai contoh, you punya phone tu sudah ada password.
Tapi di belakang password phone kita ni ada lagi password di dalam WhatsApp bro. Which is you sebagai pengguna, kalau you alert pada perkara ini dan you mengamalkan orang bilang sebagai keselamatan kendiri digital, kan? You patut dah buat. Yes, yes. So in case lah kalau telefon bimbit ataupun WhatsApp ni you been taken over, benda tu tidak akan prolong. Sebab at the end of the day, WhatsApp itu sendiri akan tanya kepada second user, kepada penipu, kepada scammer. Yang mana dia akan fail to answer because they don't know the number. Tetapi unless kalau you punya password memang semua pun sama, itu bermasalah juga. Method lah. Ada orang terdetik di mana setiap orang pakai password yang sama. That is very risky lah. Orang bilang dalam amalan keselamatan tu you shouldn't be like that lah. Masalahnya makcik pelupa. Betul? Saya pun like I said dalam previous episode, my online presence is very strong. So memang ada isu adalah to have password berlainan di semua platform. Betul? So my solution saya sendiri buat, my initiative sendirilah, saya simpan password manager. Oh ya password. Password Password manager manager. dia tidak simpan di server, dia simpan dalam telepon itu sendiri. So macam saya mau masuk Facebook, saya ada password lain. Masuk Twitter, lain password. Saya punya WhatsApp ada dia punya on key. Jadi aku tak sabar mau buka semua ni. Biarlah. Main foto Tidak. So, bukan. Kebanyakan yang password manager ni, dia sudah integrate dengan telefon. Bila kau buka apa-apa, dia akan tanya, macam dia tanya, inikah password yang kau mau masuk? When are you talking about iPhone? Tidak, Android pun ada ya. Aku dah perasan. So Android, usually my password manager will be email. Jangan buat begitu. Ya, Google ada dia punya on password. Ya. Oke, itulah. Tetapinya ada. Kalau Google is being compromised, Itu baru babai lah semua password tu kan. Ketawa lah mereka di belakang. The moment dia berjaya mengunlock satu item, dia akan unlock semua. So untuk perkara ini, saya rasa kalau password Monok gambar. Apa muka mo? jadi di dalam cerita password ni, actually the most safest way adalah dengan tulis. Iya. Manually lah, buku lima. Mau juga aku balik to the Gen X moment where you write down this thing. Actually yes. Actually banyak cyber security sebelah US. This is one of their suggestion. Kalau dulu kau semua kau mau simpan digitally. Macam everything kau mau simpan digital, tapi password dia suggest backward. Kau tulis, kau sendiri pegang. Well, actually, Kalau kau hilang tu remember buku, my small book in my bag that I used to. ya the black one. It's not only password. It's not password, but it's a hint. Oh. I put a hint for myself and I just said, oh, okay. Of course, I'm not going to put my password in my notebook, but it's something to remind me. Tetapi dia juga janganlah kamu simpan nomor pin pin card bank di dalam bag. Ya, itu. So then I have to put hint because I forgetful and all that. I have to put hint, and then it was easy for me to access. Hint yang ano lang. Aku password aku senang saja. Aku curi Nama dia. anjing, nama kucing ko. Jangan kau kasih tahu sini. Anda pala, you all tak tahu pun nama kucing anjing aku. Anjingnya Ada satu lagi yang saya belajar pada itu adalah yang saya dapat dari internet. Kita selalu simpan nomor phone macam kita punya pasangan, ayang lah, bini lah, apa. Oh, I don't have that. Ya. Kalau telepon kita tuh kena ambil orang, and then dia mau akses pin Ya. apa semua. Yeah. Dia Dia akan SMS. Correct. Saya lupa saya punya. Kau ingat ke saya punya? Kau pun macam, oh ya kan. So saya itu karena orang tanya orang macam saya simpan nama bini. Yang tahu saya saja. Jadi orang tanya kenapa kau simpan? Kenapa dia simpan sayang ke apa? Bukan pasal saya tidak sadar. Saya mau jaga semua orang. Family saya semua. Jadi saya bagi nama penuh. Even semua saya punya phone book, saya bagi nama penuh. Saya tidak bagi nama nickname. Masuk nama aku. Yes. Actually memang betul. Jadi nama aku nama isi. Enggak lah, nama isi. Nama isi, Ikutlah tapi nama papa, nama nama sekarang. kau lah. Nama sekarang. Saya tidak akan guna nama nickname. Ya. The moment saya tahu dia ada nama betul, saya tukar. Tapi ada flow dia juga.
flow dia ada WhatsApp group keluarga. Ah. Dalam WhatsApp. So the moment I See, that is what was in kalau it. cari nama binimu, direct nama kah apa ke WhatsApp keluarga. Itu sama juga ceritanya. Tapi jalan tapi ini tips yang sebelum ada WhatsApp. Sama. So dia saya ke bawah-bawah sampai sekarang saya tidak simpan nama ini. So how do you find love scam nowadays? Love scam, walaupun benda ini sudah diterangkan banyak kali kan, I think it's still repeating. surprisingly masih ada. Surprisingly saja, bukan saya ketawa lah. Tetapi I sympathize with the mangsa-mangsa lah kan. Sebagai contoh memang of course lah mereka yang sudah kategorikan untuk love scam ni, kalau yang terjadinya memang kategori syarian umur tu memang mereka yang sudah berumur dan belum berkahwin, dan kategori yang sudah lambat berkahwin yang sebegitulah. Memang Single mereka lah. single. Dia Mereka yang menagih kepada perasaan untuk bersama dengan Mainkan perasaan lah. benda ni still happen. Ya, Still happen. sampai kau jatuh I think cinta. it's still that there is it's more than much involve millions. Yes. Secara individunya ada kes yang melibatkan sampai juta, tapi saya tidak boleh ingat the exact case lah. Untuk yang paling latest saya jumpa ni mungkin kerugiannya sampai puluhan ribu, yes. So majority perempuan lah mangsa kan? Dia tidak. Ada Sebenarnya lelaki? ada. Kau nak perempuan saya kawin. Tidak apa, bas love scam. ya Ada mana lelaki? Lelaki. Ada juga lelaki. Lelaki pun ada perasaan lah. Tidak. Maksudnya perempuan. So scam dia. So actually scam ni dia scam ni akan terjadi kepada sesiapa juga. Dan scam ini adalah berbeza dia punya target. For example, kalau orang yang banyak melibatkan diri dia di dalam aplikasi perkenalan, apa yang budak-budak sekarang, Tinder. yang berkenalan, even yang Islamiahnya ada pernah jumpa di mana kau kenal orang ni? Batul jannah. Di mana kau jumpa? Saya jumpa dengan aplikasi yang bercinta, tapi yang bercinta yang Islam punya pun ada. Di mana scammer ini menyamarkan diri mereka di dalam aplikasi itu. Pakai gambar orang Pakai lain, gambar age lain, Islam, age lain, semua. Farida. It Baby, happens. dah sampai 1 minit sudah panggil aku baby. Yalah. Betul? Mel, kau tahu? Betul? Ya, aku enggak lah. Ha? Kalau aku enggak. Tak. Kalau aku, kau panggil aku baby. Who are you? Call me baby. Who are you? Oh, sebab dia dulu Habibi. Aku Arab. Tapi ya, orang menceritakan scam itu dia bukan hanya target kepada satu niche community. Tidak. Setiap daripada mereka ini akan berbeza jenis penipuannya. Dia ada satu kajian yang orang pernah buat di US lah, tidak berapa ingat apa namanya. For example mereka yang berpendapatan tinggi akan banyak menjadi mangsa kepada jenis-jenis penipuan pelaburan. Oh, ya, invest invest more. Padahal orang ni sudah kaya pun, istilahnya macam umpama sudah berduit, tetapi they want to have more. Jadi inilah kategori manusia-manusia yang akan fall to that kind of victim. Ya. Sebagai contoh yang lain pula kepada mereka yang berpendapatan yang mungkin agak rendah, mereka akan terkena jenis-jenis penipuan yang targetnya untuk penjimatan. Beli barang Oh, murah, okay. tipu loteri menang peraduan. Kalau dulu kita dengarlah tipu politik dulu popular kan dulu kan, tipu estro, menang estro, something like that, menang peraduan. Jadi di scam itu dia akan terkena kepada kumpulan yang berbeza-berbeza. So that's why we say this kind of scam ni dia adalah social specifically engineered to that certain type of people. Kalau kau jenis orang yang suka main-main dengan Bitcoin, kau akan terjebak lah kepada Bitcoin punya scam. Tengok di mana yang kau akan mingle around. Macam at one time there is one scam that I think it's involved my friend. Pergi Telegram, there's a group of Telegram, you can join. Lepas tu dia tunjuk, oh sudah dapat dalam masa 4 jam dapat you put down 1,000, you will get 30,000. Yes. So dalam tu actually, it's like dia orang punya orang juga. Ya, dia ada sudah, okay masuk, thank you. So actually it's only you yang actually the target. The rest actually is a Yes. player. Orang bilang kalau there is 30 people ataupun 30 orang di dalam tu, hanya 3 orang yang innocent, like yang tidak berkenaan dalam kumpulan itu. Tetapi yang ada party 27 ada mau tu semua ada peran masing-masing. Jadi macam contoh kita lah dalam kumpulan itu kan, dalam Telegram kan, kau nampak orang tu menang dapat duit. Ya. Dia dapat duit.
then I Melabur. message verify, betul ke? Macam mana, how did you do it? Betul bang. And then Pai pula ya, dia bagi pengesahan, validate. Betul. You Yes. just do what Thank they you, say, dia cakap, dapat betul. sudah. Betul, Alhamdulillah. dapat, alhamdulillah. Betul bang. Dulu Betul. aku pun dapat saya apa semua, dapat semua. And then Saya tambah lagi. 100%. Dia cakap dia tambah lagi. Ya. Ada every 4 hours dia dapat sudah. Saya pernah masuk dalam tu. Uh-huh. The moment saya bersuara, saya tanya di mana kau, saya mau tahu kau punya investment masuk mana, berapa macam mana, apa manage, berdaftar dengan security commission kan? Dah tenang. Yeah, of course lah. They will select. Yalah, kalau kau Yes, pada saya banyak pilih ya. kan? Yalah. Tahunya yang tuyuk-tuyuk. But actually, this kind of scam pun, orang memang sudah tapis pun. Orang yang alert dan pandai ataupun orang yang memerhati dan sentiasa up to date dengan barang-barang ni, orang tidak akan fall for this kind of victim. Yeah. For example lah, even ada cerita tipu pelaburan ataupun tipu pelaburan, let's say lah, kripto lah. Dia kripto pun salah. Yalah, Macam ejaan dia. daripada kripto jadi kripto lah, bitcoin jadi apa-apa lah. Yang which is kalau kita tengok kan apa, this is not even the Yeah. right word lah kan. Dia macam trend tau, scam ni. Dia macam ada years of trend. At one time tu you say Ali Cafe and all that. Yes. At one time tu all the yang you click on daripada website konon banking, which is I also betul. terkena. Memang tu. Ya, memang tu. Actually dia contoh kasih lah. pinjam kau duit tapi Yeah. sebenarnya dia actually force to loan. And then at one time tu lagi police call you, Betul. custom call you. There's custom call you on Yeah. Sunday. Itu memang basically we got it. Dia bilang, oh your name, you kena pergi. I was get many times kena pergi balai polis Inanam lah, aku bilang kau nak kena what? Inanam kalau dibilang yang disuruh di Semenanjung. Ya, ada juga from Semenanjung and then Kan? dia bilang you ni commit crime, blah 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 blah. You know. Yes. So, it's a trend. Now the trend in Telegram tu yang ramai-ramai tu, and betul. now trend yang I don't know what else I think. So Yeah. but generally you have to be very vigilant lah. Benda-benda ini. Betul. Yeah. Kalau kau ada kamu ada kawan macam saya atau Ya, betul. Boleh jadi consultant. kami boleh bagi konsultan free Free, untuk ya. tolong orang. Kamu tidak percaya, lain cerita. Tapi kami tahu macam mana, bukan lah, boleh tahu lah detect macam mana scam. Itu memang betul. So hati-hatilah you all lah. So kita pun Don't fall in love easily. kita mau habis masa sudah. Ya, ya. Banyak kita Banyak boleh kita. rungkai actually, Yeah. tapi masa Maybe for next round we're gonna call ni lagi for further up. Maybe. Maybe. The brother sudah geleng-geleng. So if you have any suggestion apa semua, Yeah. kami alu-alu. any topic that you want us to discuss to utarakan, please drop in the comment section. Thank you so much. Thank you for joining the us. comment before that. Thank you Yeah. for the comment yang recently because of our audio. Yes, we do have sedikit slack in here. Kami budak baru belajar anyway, Gen X. Thank you so much for being here and share with us with Betul, terima all the kasih information. kepada sahabat-sahabat saya, sahabat lama, kepada sahabat saya, sahabat abang, sahabat pun sahabat kepada sahabat saya juga. Iya, betul, Alhamdulillah betul. circle yang sama. Thank you for having me lah. We all mutual friend actually. Yeah. Semua. Kita datang pun sebagai perkongsian kepada kawan kita. Thank you so much. Thank you so We really appreciate your response. And then thank you to your brother also actually. He was sitting there for responding initially and bringing the whole bringing you here and eventually berkawan lah. So Eddie, thank you so much. So hati-hati ya guys, hati-hati and be vigilant. See you again next episode. Thank you to Kebun Mama. Thank you once again to Kebun Mama Urban Farm. Okay, bye. Bye.